Roberto Saviano, Sitne ribe. Preveo s talijanskoga Marko Kovačić. Riječ paranca potječe s mora. Tko je rođen na moru zna da mora ima više. Obuzet je morem, mokar je, prožet, ovladan njime. Može do kraja života boraviti daleko od mora, ali ostaće uronjen u njega. Tko je rođen na moru zna da postoji more napora, more dolazaka i more odlazaka, more kanalizacije i more koje izolira. Postoji klaka, more kojem se bježi, more kao nesavladiva prepreka. Postoji i more noću. Noću se izlazi u ribolov, mrkla tinta, kletve, nigdje molitve, tišina, samo brujanje motora. Dvije su barke isplovile, malene i trule, samo što ne tonu pod težinom lampa za ribolov. Jedna skrene lijevo, druga desno, svjetleći s pramaca da privuku ribu, lampe. Zasljepljujuća svjetla, slana struja. Žestoko svjetlo koje bez imalo dražesti prodire kroz vodu i dopire do dna. Budi u čovjeku strah taj prizor morskoga dna, kao da pokazuje gdje prestaje sve. I to je to. Zar ta hrpa kamenja i pijeska prekrivena beskrenom pučinom? Samo to. Paranca je riječ za brodice koje idu u lov na ribe, zavaravajući ih svjetlom. Novo je sunce električno. Svjetlo preplavljuje vodu, ovladava njome i ribe ga traže, prepuštaju mu se. Polažu vjeru u život. Bacaju se razjapljenih usta vođene nagonom. U tom trenu rastvara se mreža koja ih brzo obaseže. Očice motre opseg jata dok stežu obruč oko njega. Tada svjetlo stane i postane na izgled dohvatljivo onim razjapljenim ustima. Sve dok se ribe ne nađu nabijene jedna na drugu. Svaka miče perajama, traži prostor. Voda kao da je spala na lokvu. Sve poskakuju i dok se udaljavaju, još se više sudaraju. Udaraju u nešto što nije meko kao pijesak, ali nije ni stijena da bi bilo tvrdo. Čini se probojnim, ali nesavladivo je. Koprcaju se jedne preko drugih, uvijaju čas desno, čas lijevo, ali sve manje, sve manje. Svjetlo se gasi, ribe se vade, more za njih kao da se naglo izdignulo, kao da se dno diže k nebu, a to samo uvlače mreže. Dok ih zrak guši, usta se zatvaraju u male beznadne krugove, a umrtvljene škrge nalikuju na otvorene mjehure. Utrka prema svjetlu je završena. Jel ti to piljiš u mene? Ma ne, šta me briga za tebe. A nego što gledaš? Čuj, Pajdo, jel ti mene s nekim brkaš? Meni se živo fučka za tebe. Renatino je stajao u gužvi. Još su ga prije nekog vremena bili naciljali usred mora tjelesa, no dok je toga postao svjesnim, već je bio okružen četvoricom. Pogled je teritorij, domovina. Gledati u koga znači zaći mu u kuću bez dopuštenja. Upiranje pogleda u koga znači zadiranje. Ne skrenuti pogled znači iskazati moć. Zauzimali su središte trga. Bio je to malen trg zatvoren polukrugom zgrada, sa samo jednom prilaznom ulicom, jednim kafićem na uglu i jednom palmom, kojemu je i takva samotna uspijevala pridati dašak egzotičnosti. Ta biljka nabijena u onih nekoliko četvornih metara crnice davala je fasadama, prozorima i vežama drukčiji dojem, kao da ju je zapuh vjetra donio s Belinijeva trga. Nijednom nije bilo više od 17 godina. Stajali su nablizu, udišući dah onoga drugog. Bili su već nabrušeni. Nosom o nos, spremni na udarac glavom u nosnu pregradu, što je priječio obrijato. Postavio se tvoreći svojim tijelom zid koji je označavao granicu između njih. Ti baš nikako da začepiš, melješ ga ti stalno, ma ni pogleda bi spustio. Renatino nije spustio pogled od stida, ali da se nekim izrazom pokornosti mogao izvući iz toga škripca,
rado bi to učinio. Pognuo bi glavu, čak bi kleknuo. Bilo ih je previše na jednoga. Kada dođe do lemanja, pravila časti više ne vrijede. Lemati se u napuljskom kraju ne prevodi običnim tući. Kako to biva u jezicima puti, lemati je glagol koji izlazi iz okvira svojega značenja. Mama te lema, policija te tuče. Lema te otac ili djed, tuče te učitelj u školi. Lema te tvoja djevojka ako si predugo zadržao pogled na drugoj. Lemaš svom snagom kojom raspolažeš, s iskrenom srdžbom i bez ikakvih pravila. Nadasve se lema uz određenu dvoznačnu prisnost. Lemaš onoga koga poznaješ, tučeš neznanca. Lemaš onoga tko ti je blizak po teritoriju, kulturi i bliskosti, tko je sastavni dio tvojega života. Tučeš onoga tko s tobom nema nikakve veze. Sviđaš ti sve Leticine slike, pišeš komentare na sve strane, a kada dođem na trg, još me i gledaš. Optuži ga Nikolas. Dok je govorio, crnim iglama koje je imao umjesto očiju ubadao je Renatina poput kukčića. Ja te uopće ne gledam, a ako Leticija postavlja slike, znači da ja mogu pisati komentare i sviđati ih. Dakle, smatraš da te ne bih trebao izlemati? I onako me već dovoljno prcaš, Nikolase. Nikolas ga stane gurkati i cimati. Renatino se spotakne preko nogu onoga do sebe i odbije se od onih koji su stajali ispred Nikolasa, kao od mantinele biljarskoga stola. Obrijato ga odbaci k Dragombou, koji ga zgrabi rukom te ga gurne na tukana. Taj mu pak proda fintu da će ga udariti u glavu, ali ga vrati Nikolasu. Plan je bio nešto drukčiji. Ma koji vam je kurac, ej? Glas mu je bio kao neke živine, štoviše kao uplašena pseta. Ponavljao je zvuk koji je iz njega izlazio poput molitve kojom zaziva spas. Ej! Tupi zvuk, grleno ej, praiskonsko, puno očaja. Poziv u pomoć, potpis je pod izjavu o vlastitu kukavištvu, iako pomoć u sebi sadrži riječ moć. Ali nadao se da će ta dva slova biti shvaćena kao molba, bez potrebe da preklinje i krajnje se ponizi. Nitko nije maknuo prstom. Djevojke su odlazile kao da se upravo priprema nemila scena koju nisu htjele ni mogle svjedočiti. Većina je drugih ostala, gotovo se pretvarajući da ih nema, pretvarajući se u publiku koja je itekako pozorno pratila što će se zbiti, ali jednako spremna zakleti se kad bi bila podvrgnuta ispitivanju da je sve vrijeme držala nos zabijen u iPhone i da nije ništa primijetila. Nikolas brzim pogledom zaokruži trgić, a zatim snažno gurne Renatina i obori ga na tlo. Ovaj pokuša ustati, ali ga Nikolas udarcem nogom posred grudi opet prikuje na tlo. Ona četvorica stadoše oko njega. Prvo ga Obrijato zgrabi za gležnjeve obiju nogu. Svako toliko jedna bi mu iskliznula poput velike jegulje koja nastoji poletjeti u zrak, ali bi svaki put uspio izbjeći udarac u lice koji mu je Renatino u očaju nastojao zadati. Zatim usputa noge lancem, jednim od onih lakših kakvima se bicikl veže za stupić. Stegnut je, reče zaklopivši lokot. O tukanu mu zarobi ruke metalnim lisičinama presvučenima crvenim krznom, kupljenima zacijelo u nekoj prodavonici seksualnih pomagala, i udari ga nogom u bubrege da ga primiri. Dragombo mu je držao glavu s izvjesnom pažnjom, kao što čine bolničari kad stradalima u sudaru stavljaju ovratnik. Nikolas skine hlače, okrene leđa i čučne iznad Renatinova lica. Brzom kretnjom zgrabi ga za sputane ruke da miruju i stane mu srati na lice. Što kažeš, o Drago? El ovaj govnar spreman za porciju govana? Rekao bi da je. Evo ga, ide, dobar tek. Renatino se otimao i vrištao, ali kad je vidio smečkastu tvar kako se pomalja, naglo se umiri i sve zatvori, stisne usnice, nabere nos, zgrči lice i stvrdne ga u nadi da će postati maska.
Drago mu je čvrsto držao glavu i pustio ga tek kad mu je prvi komad pljusnuo na lice. A i to samo zato da se i sam slučajno ne uprlja. Glava se opet stane micati, kao da je poludjela čas lijevo, čas desno, nastojeći izbaciti komad govna koji mu se ugnjezdio između nosa i gornje usne. Renatino ga se uspije riješiti, te opet stane izvikivati onaj svoj očajnički ej. Šefe, stiže drugi komad, držite ga čvrsto. Au, Nikola se puno si jeo. Drago opet uhvati Renatina za glavu i dalje bolničarskim zahvatom. Gadovi, ej, gadovi, vikao je nemoćno, a zatim umuknuo kad je vidio kako iz Nikolasova čmara nadire drugi komad. Ono dlakavo, tamno oko u dva je grča presjeklo zmijoliki istrijevak u dva zasebna okruglasta komada. Skoro si mene dohvatio, Niko. Drago, da ne bi i ti malo tiramisua od govna? Drugi komad pao mu je među oči. Renatino osjeti kako je Dragov stisak popustio i opet stane histerično trzati glavom, dok mu nisu nadošli grčevi kao da će povraćati. Nikolas zatim pograbi rub Renatinove majice i obriše čmar, ali pomno i bez žurbe. Ostave ga tako. Renati, trebaš zahvaliti mojoj majci, znaš zašto? Jer me dobro hrani. Da sam jeo sranja koja kuha ona babetina od tvoje stare, dobio bi sračku, pa bi se ti morao tuširati u govnima. Grohot od kojeg im je ponestalo sve kisika u ustima i koji ih je gušio poput Žiškova revanja u Pinokiju. Najprostačkija vrsta usiljena smijeha, dječji, razuzdan, ohol, malo odglumljen, da ispuni očekivanja. Skinu mu lanac gležnjeva i oslobode ga lisičina. Uzmi ih, poklanjam ti ih. Renatino sjedne, stežući one krznene lisičine. Ostali se udalje, napuste trgić galameći, pa poskaču na svoje mopede. Kornjaši u pokretu jurcaju bez razloga, koče da izbjegnu međusobne sudare. Začas nestanu. Nikolas je do samoga kraja držao pogled onih igala uperen u Renatina. Vjetrić mu raščupa plavu kosu, koju će kad tad odlučio obrijati na nulericu. Zatim ga moped, na kojem se vozio kao suputnik, odveze daleko od trgića. Posledoše tek crnim obrisima.